Hikuva Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi nyika N'wana wa xona a ri swakwe, leswaku mani na mani la pfumelaka eka yena a nga tshuki a lova, kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki. Hikuva Xikwembu a xi rhuma N'wana wa xona ku ta avanyisa, kambe leswaku misava yi ta ponisiwa hi yena. Sweswi Yesu Kreste u ni valandzeri vo hundza 1,000 ra mamiliyoni. Matsalwa ya mune ya hlayisile masungulo ya vukhongeri bya Kreste, loko tibuku tin'wana ti hlamusela hi swin'wana swiendlo kumbe swo fana ni tindlela to hambana. Lama i mahungu ya vutomi bya yena lama humaka eka buku ya Luka. Eka wena Teofilo, ndzi ku tsalela timhaka hinkwato leti nga humelela eka hina, leswaku ta tiva ntiyiso lowu nga helela. Enkarhini wa ku fuma ka Hosi Cesar Augusto wa le Rhoma na ku fuma ka Heroda eJudiya, Xikwembu xi rhume ntsumi Gabriel ku ya endzela wanhwana wa le Nazareta. Vito ra wanhwana a a ri Mariya. U nga chavi Mariya, hikuva u rhandziwe hi Xikwembu. U ta tika u veleka wandzisanyana, kutani u ta n'wi thya vito ra Yesu. Swi nge endleki, a ndzi tivi wanuna. U ta va nkulukumba, a vitaniwa N'wana wa Xikwembu xa le tilweni. Ku fuma ka yena a ku nge heli. Kutani Mariya a ye mutini wa Yudiya ku ya endzela Elizabeth, loyi na yena a tikile. Elizabeth! Mariya! Makwerhu Mariya! U katekile ku tlula vavasati hinkwavo, na n'wana loyi u nga ta n'wi veleka u katekile. N'wana ekhwirini ra mina a tshukunyuka hi ntsako. Mbilu yanga yi dzunisa Hosi. Moya wa mina wu titsakela eka Hosi Muponisi. Ku suka sweswi tinxaka hinkwato ti ta ku ndzi katekile. Tivani vavanuna va Nazareta, hi xileriso xa Cesar Augusto, ku ta hlayiwa vanhu hinkwavo va swifundza swa Galeliya na Yudiya. Vavanuna hinkwavo va fanele ku ya tsarisa hi xihatla etindhawini leti va nga velekiwa eka tona. Hi ta ku kumela ndhawu yo wisela eka yona Mariya. Mariya na nuna wakwe Yosefa va ya tsarisa eBetlehema eYudiya. A va ri hava byetlelo eBetlehema. Ndhawu leyi a yi ri kona a ku ri xivala. A ku ri ni varisi etikweni rero, va risa tinyimpfu ta vona nivusiku. Loko ntsumi yi fika emahlweni ka vona, kutani ku vonakala ka Hosi ku va rhendzela. Namuntlha emutini wa Davhida mi velekeriwe mulondzovoti, Kreste Hosi. Varisi va hatlisa ku ya vona n'wana exidyelweni. Va ve vo sungula ku hangalasa mahungu ya Mariya loyi a nga tivi wanuna na ku velekiwa ka mulondzovoti. Endzhaku ka vhiki loko nkarhi wo yimbisa n'wana wu fikile, u thyiwe vito ra Yesu. Yosefa na Mariya va ya eYerusalema ku ya nyiketa n'wana eka Yehovha. Etempeleni a ku ri ni wanuna loyi moya lowo kwetsima wu nga n'wi tshembisa leswo a nge fi a nga si vona Kreste. Vito rakwe a ri Simiyoni. Sweswi, Hosi, tshika nandza wa wena a famba hi ku rhula, hilaha u nga vula hakona. Hikuva mahlo ya mina ya vonile ku hlayiseka ka wena, n'wana loyi u hlawuriwe hi Yehovha. Katekani ha vumbirhi bya n'wina. Loko va hetile hinkwaswo lerisi ku landza nawu wa Muxe, va suka eYerusalema va ya eNazareta. Loko Yesu a ri ni malembe ya 12, Yosefa na Mariya va n'wi yisa eYerusalema ka nkhuvo wa Paseka. Kambe loko va muka va ehleketa leswaku Yesu u kona exikarhi ka vona, kasi Yesu a sele endzhaku. Va tlhelela eYerusalema ku ya n'wi lava. Hi siku ra vunharhu va n'wi kume etempeleni, a tshame ni vafundhisi. I n'wana wa mani a vutisaka swivutiso hi ndlela? Nazareta a fanele ku tlhela na yena, n'wi rivalele ku gingirika. Lava nga n'wi twa va hlamala. Mfana, u endle yini? Tata wa wena na mina hi karhatekile hi ku lava. A mi ndzi lavela yini? A mi swi tivi leswaku ndzi fanele ku va entirhweni wa tatana. Kutani a tlhelela na vona Nazareta, a andzisa vutivi bya yena, a kula ni mirini ni tintswalweni emahlweni ka Xikwembu na vanhu. Hi lembe ra vu-15 ra ku fuma ka Tiberiya, Pilata a fuma eYudiya, na Heroda a fuma eGaleliya. Loko Ana na Kayafa va ri vaprista lavakulu, rito ra Xikwembu ri fika eka Yohana emananga, kutani a famba hinkwako ekusuhi na Yordani a dyondzisa hi ta ku khuvuriwa ka ku rivaleriwa swidyoho. Hundzukani eka swidyoho swa n'wina, mi khuvuriwa, Xikwembu xi ta mi rivalela swidyoho. Hi laha ku tsariweke ebukwini ya muprofeta Isaya. Un'wana wa huwelela emananga, kulelani Xikwembu ndlela, lunghisani laha a nga ta famba kona. Minkova yi seleteriwa, tintshava na swintshabyana swi khuleriwa, tindlela to gombonyoka a ti lulamisiwi, na to khwaxa ti khuleriwa. Kutani hinkwerhu hi ta kuma ponisiwa hi Xikwembu. Hi endla yini? Hi byele hi endla yini? Rixaka ra timhiri, u lava hi endla yini? Hi byele ku hi teka yini ndlela? La nga na tinguvu timbirhi a nyike yin'we eka la nga hava, la nga na swakudya a dyi na van'wana. Mudyondzisi, hi va lovisi, hi endla yini? Mi nga teki ku tlula mpimo. Hina ke hi endla yini? Mi nga teki mali eka vanhu hi nkanu, mi nga lumbeti van'wana. Tsakelani hakelo ya n'wina. Hi byele, hi wena Kreste ke? Ndzi mi khuvula hi mati, kambe wa ta wa matimba ku tlula mina. A ndzi lulamelanga no tshunxa tintangu takwe. U ta mi khuvula hi moya wo kwetsima ni ndzilo. U khome rihlelo rakwe, u ta hlengeleta mavele enguleni, a cukumeta mungu. Kwetsima wu xikela ehenhla ka Yesu hi xivumbeko xo fana na tuva. Rito ri huma hi le tilweni ri ku, N'wananga wo rhandzeka, u ndzi tsakisile. Yesu a sungula ku tirha a ri na malembe ya 30. U vuye hi le Yordani a tele Moya lowo Kwetsima. Kutani Moya wu n'wi yisa emananga, laha a nga ringiwa hi nala masiku ya 40. Nkarhi lowu hinkwawo a nga dyi nchumu. Kutani Sathani a ku ka yena, Loko u ri n'wana wa Xikwembu, hundza ribye leri ri va xinkwa. Ku tsariwile leswi munhu a nge hanyi hi vuswa ntsena, kambe hi marito ya Xikwembu. Kutani Sathana a gonya na yena a n'wi komba hi xinkarhana ku fuma hinkwako ka misava. Ndzi ta ku nyika matimba ni rifuwo leri hinkwaro. Hinkwaswo swi nyikiwe mina. Ndzi nga swi nyika mani na mani loyi ndzi n'wi tsakelaka. Hinkwaswo swi nga va swa wena loko u ndzi khongela. Ku tsariwile, u ta khongela Xikwembu xa wena, u tirhela yena ntsena. Kutani Sathana a n'wi yisa eYerusalema, a n'wi veka emaninginingini ya tempele. Loko u ri n'wana wa Xikwembu, ti cukumetele ehansi, hikuva matsalwa ya ri, Xikwembu xi ta byela tintsumi ta xona ku ta ku ponisa. Ti tlhela ti ku khoma hi mavoko leswo milenge ya wena yi nga vavisiwi hi maribye. Matsalwa ya ri, u nga ringi Yehovha Xikwembu xa wena. Kutani a tlhelela eNazareth laha a nga kulela kona. Xewani. Ae. Hi siku ra Savata tanihi masiku a ya esinagogeni. Kutani a komberiwa ku hlaya xiphemu eka buku ya muprofeta Isaya. Moya wo kwetsima wu le henhla ka mina. Xi ndzi kombela ku tisa mahungu lamanene eka vusiwana. Xi ndzi rhume ku ta tshunxa vabohiwa, vo fe mahlo va kota ku vona, ku tshunxa lava bohiweke, ni ku tivisa leswaku nkarhi wu fikile wo va Xikwembu xi ponisa vanhu va xona. U vulavula kahle. Matsalwa ya hundzuke ntiyiso hi laha mi nga matwa ya hlayiwa. Matsalwa ya hundzuke ntiyiso. I Mesiya ntsena a nga hetisaka xithembiso Hi ta swi tivisa ku yini? Handle ko kanakana u ta ndzi byela xivuriso. Tin'anga ti ta ti tshungula. Endla mugangeni wa ka n'wina leswi hi nga twa leswo swi endleke Kapernawume. Ndzi ri ka wena, muprofeta a nga rhurheriwi emugangeni wa ka vona. Hi marito lama Yesu a ti tivisa tanihi Mesiya. Xikwembu xi katekisile, xi rhumela ku ta ponisa vanhu. Vayuda alava a va amukelanga leswo i Mesiya. A va lava ku n'wi cukumetela eriweni, kambe a tsemakanya exikarhi ka ntshungu. A teka yakwe ndlela. A fika eKapernawume, emutini wa Galeliya. Vukona bya Varhoma a byi vonaka hinkwako etikweni. Vanhu a va navela Mesiya ku va a va tshunxa eka valala lava. Ku rhula ku ve na n'wina. Na wena hosi. U nga ni rhwala hi byatso byakwe, Simoni. Ina. A nge fambi, a hi swona? Hi byele, hi byele. Hi byele. Vavanuna vambirhi va tlandlukele tempeleni ku ya khongela. Un'wana a ri mufarisi, un'wana a ri muluvisi. Mufarisi a yima a khongela. Ndza nkhensa Xikwembu hikuva a ndzi na makwanga, a ndzi hombolokanga, a ndzi muoswi ku fana na van'wana. Ndza nkhensa hikuva a ndzi fani ni muluvisi luya. Ndzi titsona kambirhi hi vhiki, ndzi ku nyika xiphemu xa rifuwo ra mina. Kambe muluvisi a yimele ekulenyana a nga langutse ematilweni. A tiba xifuva a ku, Xikwembu, ndzi rivaleri mina mudyohi. Ndzi ri ka n'wina, muluvisi ku nga ri mufarisi a ri ntiyisweni wa Xikwembu loko a ya kaya. Hikuva loyi a tisolaka u ta katekisiwa, loyi a tikatekisaka u ta avanyisiwa. Susumetelani byatso endzeni ka mati, kutani wena ni vanghana hoxelani tinkoka mi ta phasa. Oh hosi, kambe hi tirhe vusiku hinkwabyo, kambe a hi khomangi nchumu. Kambe ndzi ta landza swileriso swa wena. Jakob, Yohane. Yakobo, Yohana, tisani byatso bya n'wina mi hi pfuna, hatlisani. Hi nge swi koti, na hina hi na ntirho wukulu haleno. Swi ringene, swi ringene. Ndzi sukele hosi, ndzi mudyohi. U nga chavi, kusuka sweswi mi ta va phasi va vanhu. Tanani mi ta twa marito ya mina, ndzi yingiseni mi ta va ni vutomi. Lavani hosi loko ya ha kumeka, yi vitaneni ya ha ri kusuhi. Vo biha a va sukeli swiendlo swa vona, wo homboloka a swi tshiki. Kutani Xikwembu xi ta va ni ntwela vusiwana hi ku rivalela hi laha ku nga heriki. Mi ta famba mi ri ni ntsako, mi rhangeriwe hi ku rhula. Yesu, ndzi kombela u ponisa n'wananga wa nhwanyana, n'wi twele vusiwana. U na 12 wa malembe wa fa, a hi fambe. Jairus, ndzi khomele. Yesu, n'wana wa wena u file, u nga ha karhati mudyondzisi. U nga chavi, pfumela kutani u ta hanya. U nga rili, a nga fanga, u lo etlela. N'wana, pfuka. N'wi nyikeni swakudya. Ndzi ri ka n'wina, mi nga byeli munhu leswi nga humelela. Endzhaku ka sweswo a vona loyi a va ku i Matewu wa Mulevhi a tshame enyangweni ku amukela vanhu. Land. Kutani Yesu a tlhandlukela entshaveni ku ya khongela, a khongela Xikwembu vusiku hinkwabyo. Loko rixa a xeweta lava 12, a va thya vaapostola. Simon la nga n'wi thya Petro, Andrea makwavo, Yakobo, Yohane, Filipi, Bartolome, Mateu, Thomas, Yakobo n'wana Alfiya, Simon la nga thyiwa Muhiseki, Yuda makwa Yakobo na Judas Iskariot la nga va muxengi. Ku kateke n'wina swisiwana hi ku ku fuma ka matilo eka n'wina. Ku kateke n'wina mi twaka ndlala hikuva mi ta xurha. Ku kateke n'wina mi rilaka sweswi hi ku mi ta hleka. Ku katekile n'we mi vengiwaka, mi hlekuriwaka, mi rhukaniwaka, n'we va nge mi bihile hikuva mi ri vana va hosi. Tsakani hi sweswo mi cina hi ku hakelo ya n'wina mi ta yi kuma etilweni, hikuva lava nga va rhangela va endle sweswo eka vaprofeta. 16, 17, 18, 19, 20, i makumu. U vula yini loko ku i makumu? Mi ni khombo n'we swifumi sweswi, a mi tivi ku xaniseka. A nga lavi ku fuma, u hlangane nhloko. Mi ni khombo n'we mi hlekaka sweswi, hi ku mi ta rila mi kolola. Mi ni khombo n'we ku vuriwaka leswinene hi n'wina, hi ku na vakhale va vule swona hi vaprofeta va mavunwa. Kambe mina ndzi ri eka n'wina, rhandzani valala va n'wina. Endlani vunene eka lava mi vengaka. Katekisani lava mi rhukanaka. Mi khongelela lava nga mi tshembiki. Loko munhu a ku ba rhama rin'we, n'wi nyiki na lerin'wana. Loko munhu a ku tekela baji, n'wi nyiki na hembe. Nyika lava kombelaka ka n'wina. Loko munhu a ku tekela swa wena, u nga n'wi byeli ku u swi tlherisela. Endlela van'wana leswi u lavaka va ku endlela swona. Loko u rhandza ntsena lava ku rhandzaka, u ta kumela ku yini mikateko? Na swidyohi swi rhandza lava swi rhandzaka. Loko u endla swinene ka lava ku endlaka leswinene, u ta kumela ku yini mikateko? Hambi swidyohi swi endla sweswo. U n'wi khumbele yini? U vulavulela yini na yena? Swa nyumisa. Ee, rhandzani valala va n'wina, mi va endlele swinene, mi va lomba mi nga lavi hakelo, kutani mi ta kuma hakelo leyikulu, hi ku mi ta va vana va Xikwembu xa le henhla. Xi lulamile eka lavo homboloka na lavo biha. Twelani vusiwana, hi ku Tata wa n'wina u twela vusiwana. Hi ponise Yesu. Mi nga avanyisi, kutani a mi nga avanyisiwi. Mi nga soli, mi nge soriwi. Rivalelani, mi ta rivaleriwa. Hi fambisa ndleleni ya ku hosi. Nyikani, mi ta nyikiwa. Mpimo lowu mi pimelaka van'wana mi ta pimeriwa wona n'wina. Bofu ri nge rhangeli rin'wana. Loko vo ringeta va ta wela kun'we ekheleni. U nga voni xilavi etihlweni ra makwenu u ri ni ntsandze etihlweni ra wena. Hi rhangele hosi. Ha ku lava sweswi hosi. Katekile la nga ku veleka a ku wundla. Ku katekile lava twaka rito ra Xikwembu va ri hlayisa. Ndzi lava ku tiva wanuna loyi. Xana a nga va a ri Mesiya? Mufarisi a rhamba Yesu ku ya dya na yena. Kutani Yesu a ya emutini wakwe a tshama ehansi a dya. Hi swona vana, fambani. A mi twi, fambani. Va tikarhatela. U lava yini laha? A ndzi swi tivi. Rilela yini? Loko wanuna loyi a ri muprofeta hakunene a ta tiva leswaku wansati loyi i mani la n'wi khumbaka. A ta tiva leswaku vutomi bya yena i bya mudyohi. Ndza n'wi tiva wansati loyi, Simon. Vavanuna vambirhi a va lombe mali eka n'wankume. Wun'we a lombe 500 wa macheleni ya silver, lowun'wana 50. A va kotanga ku va va n'wi hakela. Hi wihi loyi a nga n'wi rhandza ngopfu? Ta tshemba leswaku hi loyi a nga rivaleriwa swinene. U tiyisile. Wa n'wi vona wansati loyi? Ndzi endlele wena, kambe a wu ndzi nyikanga mati yo hlamba milenge. Kasi yena u ndzi hlambise milenge hi mihloti yakwe, a sula hi misisi yakwe. A wu ndzi tswotswanga ku ndzi amukela, kambe kusuka loko ndzi fikile a ndzi tswotswa milenge. A wu totanga misisi yanga hi mafurha. Ndzi ri ka n'wina, rirhandzu leri a nga ndzi komba rona ri komba leswo swidyoho swakwe swi rivaleriwile. Loyi a rivalaka switsongo u komba rirhandzu ritsongo. Swidyoho swako swi rivaleriwile. Ripfumelo rako ri ku ponisile, fambe ku rhula. Ndza. Ndza. Kutani Yesu a famba a dyondzisa mahungu lamanene ya ku fuma ka Xikwembu. Vadyondzisiwa vakwe va famba na yena kun'we ni vavasati lava a va ponisiwile. Marita loyi a va ku Magadalena, Yohana Nkatakhuza loyi a ri nandza ehubyeni ya Heroda, na Susan. Heroda wa Varhoma loyi a fuma eGaleliya a hoxa Yohana Mukhuvuri ekhotsweni hikuva a rhukane vukati byakwe ni nsati wa makwavo. Loko hi fika ekhorhweni ya Nina, vanhu va nkosi va huma. Mufi a ri jaha ri ri roxe ra noni. Loko Yesu a n'wi vona, mbilu yakwe yi n'wi twela vusiwana. A khumba bokisi a ku, Wa jaha, ndzi ri ka wena, pfuka! Kutani mufi a pfuka a tshama. Kutani Yesu a n'wi tlherisela eka mana wakwe. N'wi vutise, u ku, Xana hi wena loyi Yohana a nge wa ta, kumbe hi swi rindzela un'wana ke? Hosi. Hosi. Yohane Mukhuvuri u hi rhume ku ta vutisa loko a ri wena loyi a nga tata, kumbe hi rindzela un'wana ke? Byelani Yohana leswi mi nga swi twa no swi vona. Mabofu ya vona, swilema swa famba. Va katekile lava ndzi tshembaka. Ndza kombela, ndzi tlakula, u ndzi veka makatleni ya mina. Se wa vona ke? Ndzi ta vona Yesu. Mubyali u byale mbewu. Loko a karhi a haxa mbewu yin'wana ya yona yi wela endleleni, yi dyiwa hi swinyanyana. Yin'wana yi wele emaribyeni. Loko swimilana swi hluka swi fa hi ku pfumala mati. Mbewu yin'wana yi wele emitweni. Mitwa yi tlhavetela swimilana. Kasi yin'wana mbewu yi wele emisaveni leyinene. Yi mila yi tlhela yi tswala 100 ra tindzoho hi yin'we yin'we. Hosi, u vulavulele yini hi swifaniso loko ntshungu wu ri ekusuhi? Vutivi bya swihundla swa Xikwembu byi nyikiwe wena. Kambe eka van'wana byi ta hi swifaniso, leswaku va languta kambe va nga voni, va yingisa kambe va nga twisisi. Xifaniso xi vula leswi. Mbewu i rito ra Xikwembu. Mbewu leyi nga wela endleleni i vanhu lava twaka, kambe nala a va fikela a va tekela rito leswaku va nga tshuki va ponisiwa. Mbewu leyi nga wela emaribyeni i vanhu lava twaka rito va ri amukela hi ntsako, kambe a va na timitsu, va tshemba nkarhinyana. Loko nkarhi wo ringiwa wu fika, va wela ekule. Mbewu yo wela emitweni i vanhu lava twaka rito, kambe swivilelo ni rifuwo na ku nandziha ka vutomi swi va talela, kutani mbewu ya vona yi nga tswali. Kasi mbewu leyi welaka emisaveni leyinene i vanhu lava twaka rito va ri amukela etimbilwini letinene, kutani va tiyisela va veka mhanu. A ku na loyi a lumekaka rivoni a ri pfala hi xibye kumbe a ri veka hansi ka mubedo, kambe u ri veka ehenhla ka xin'wana, leswaku van'wana loko va nghena va kuma ku vonakala. Leswi tumbetiwaka swi ta humesiwa rivaleni, ni leswi pfaleriwaka swi ta kumeka swi humeseriwa erivaleni. Mi va ni vukheta loko mi yingisela, hikuva lava nga na byona va ta nyikiwa swinene, kambe loyi a nga riki na byona u ta tekeriwa na switsongo a nga na swona. Hosi, mana wa wena na vamakwerhu va yimile ehandle, va lava ku ku vona. Mana wa mina ni vamakwerhu hi lava twaka rito ra Xikwembu va ri yingisa. Siku rin'wana Yesu u khandziye xikwekwetsu ni vadyondzisiwa vakwe, a ku ka vona, A hi tsemekanyeni tiva leri. Loko va ri karhi va tluta, a etlela. Hosi, Hosi, Yesu, hi ta fa, magandlati ya hi xanisa, hi ta nwela hinkwerhu, hi pfune Hosi. Hi ta pona. Ripfumelo ra n'wina ri kwihi? Va tlutisa sweswi va ya eGadara, entsungeni wa tiva ku suka eGaleliya. Yesu, n'wana wa Xikwembu xa le henhla, u lava ku ndzi endla yini? Ndza kombela, u nga ndzi xanisi. Wena hi wena mani? Legion, hosi ha kombela, u nga yi rhumeli eriweni. Swa antswa u yi nghenisa exikarhi ka tinguluve. Hey! Vuyani! Imani! Imani! Madimoni a ya hume eka wanuna. Vuyani! Ya nghena ka tinguluve. Suka la! Mungoma hi sukele. Suka lahawani. Hi sukele. Suka lahawani. Ndzi ta ku landza hinkwako laha u yaka kona. Famba kaya, va byeli leswi Xikwembu xi ku endleleke swona. Yesu ni vadyondzisiwa vakwe va famba voxe va ya eBethesda, kambe vunyingi va twa hi ta yena va n'wi landza. Loko dyambu ri pela, Petro a ku: Hosi, hlongola vanhu leswaku va ya emitini ni le mapurasini ya le kusuhi, va ya kuma swakudya na ndhawu yo etlela. A ku na vanhu vo tala la. N'wina hi n'wexe va nyikeni swo dya. Ko va sweswi ntsena, 5 wa swinkwa na tihlampfi timbirhi. Ku katekile Yehovha Xikwembu xa hina, Hosi ya misava, laha hi nyikeke xinkwa xo pfa emisaveni. Mahlori swa hlamarisa. Ntshungu wu ri ndi mani? Van'wana va ri u Yohana Mukhuvuri, van'wana va ri u Eliya, kasi van'wana va ri u muprofeta un'wana wa khale u vuyile emisaveni. Wena ke, u ri ndi mani? U Mesiya wa Xikwembu. Mi nga byeli munhu leswaku n'wana wa munhu u fanele ku xaniseka a soriwa, a dlawa, kambe a pfuka hi siku ra vunharhu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. I mani a nga ta va na mina? Ndzi ta ku landza hosi, kambe ndzi ta rhanga ndzi lela maxaka ya mina. La rimaka a languta endzhaku a nga pfuni nchumu emfun'weni wa Xikwembu. Loyi a lavaka ku ndzi landza u fanele ku tirivala, a teka xihambano xakwe a ndzi landza. Hikuva la tihlayiselaka vutomi byi ta n'wi lahlekela, kasi la lahlekeriwaka hi vutomi kwala ka mina u ta byi hlayisa. Munhu u ta vuyeriwa hi yini loko a fuma misava hinkwayo kambe a lahlekeriwa hi moya wakwe? Loyi a nyumisiwaka hi mina ni dyondzo ya mina, na N'wana wa Xikwembu u ta n'wi nyuma loko a nghena eku fumeni kakwe ni le ka Tatana ni tintsumi to kwetsima. The sky and goes across Ndza mi tshembisa, va kona van'wana lava nga ta ka va nga fi va nga si vona ku fuma ka Xikwembu. Nothing can hide from its Kutani Yesu a famba na Yohane na Yakobo na Petro va kongoma entshaveni ku ya khongela. Loko a ha khongela, xivumbeko xa mombo wakwe xi cinca, tinguvu takwe ti basa ti vangama. Kutani vavanuna vambirhi va vulavula na yena. A ku ri Muxe na Eliya va huma eku fumeni ka matilo. U ta hetisisa swileriso swa Xikwembu. U ta fela eJerusalema. Loko se va famba, Petro a ku ka Yesu: Hosi, swa tsakisa ku va la. Hi ta aka mitsonga minharhu, wun'we wa wena, Loko Petro a vulavula, papa ri xikela ehenhla ka vona. Vadyondzisiwa va chuha. Rito ri huma hi le papeni ri ku: Loyi i n'wana wa mina loyi a hlawuriweke. N'wi yingiseni. Mudyondzisi, mudyondzisi, ndza ku khongela, vona n'wananga, ndza kombela, n'wi pfuni. I n'wananga a ri yexe, ndzi kombele vadyondzisi wa wena ku va va wu hlongola, kambe va tsandzekile. Rixaka ro pfumala ripfumelo ro homboloka, ndzi ta va na n'wina ndzi mi tsetselela ku fika rini? Tisani n'wana la. Nango yakwe yi horisiwile, swa tsakisa. Hi dyondzise ku khongela tanihi yona la nga dyondzisa vadyondzisiwa vakwe. Loko mi khongela mi nge: Tata wa hina la nga matilweni, vito ra wena ri hlawuriwa, a ku te ku fuma ka wena, a ku endliwe la misaveni ta loko endliwe tilweni. Hi he masiku hinkwavo swa bya siku ni siku, hi rivalele milandzu ya hina, hikuva na hina hi rivalela hinkwavo lava hi dyoheleke. U nga yi yisi emiringweni, kambe hi lwela eka lowo biha. Kombelani, mi ta nyikiwa. Lavani, mi ta swi kuma. Gongondzani, mi ta pfuleriwa. Hikuva un'wana ni un'wana la kombelaka u ta nyikiwa, la lavaka u ta swi kuma, ku ta pfuleriwa la gongondzaka. Xana tata wa munhu a nga nyika n'wana ribye loko a kombela vuswa kumbe xipamu, loko a kombela tandza? Leswi mi nga lavo biha mi tivaka ku nyika vana va n'wina leswo nandziha, tatana la nga tilweni u ta tlurisa ngopfu ku nyika leswo kwetsima eka lava swi lavaka. Mi nga tshuki mi vilela hi swa ku hanya ka n'wina, leswi mi nga ta swi dya ni leswi mi nga ta swi funengela. Vutomi byi tlula swakudya, ni miri wu tlula nguvu. Mawukuka ma byari a ma tshoveri, a ma na ngula ni nkundla, kambe Xikwembu xa ma phamela. Xana a mi tluli swinyanyaneke? Xana i mani ka n'wina la nga ngetelaka xisungunu exin'weni xa yena? Loko mi hluriwa hi xilo lexitsongo, mi tivilerisa yini eka swona? Langutani makhon'wa hi laha ya milaka ha kona. A ma tirhi, a ma luki. Solomoni evuton'wini bya yena hinkwabyo a nga funengelanga tanihi rin'we ra wona. Xikwembu xi funengele sweswi byanyi namuntlha, kasi mundzuku byi cukumetiwa ntilweni. Xana xi nga ka xi nga mi funengeti n'wina va ku pfumela lokutsongo? Engetela ripfumelo ra hina. Loko ngi mi ri na ripfumelo ro fana ni ra mbewu ya sinapi, loko mi byela nkuwa ku ya tisemeka elwandle, a wu ta mi yingisa. Khunguvanyeka ku kona, kambe u na nandzu loyi a vangaka. Swi nga antswa loko a boleriwa tamba enhan'wini a hoxiwa elwandle, ematshan'wini yo khunguvanyisa un'we wa lavatsongo. Ku fuma ka matilo ku njhani? Ku fana leswi: wanuna u teka mbewu ya sinapi a yi byala ensin'wini yakwe. Ximilani xi kula xi va nsinya lowu swinyanyana swi akaka swisaka swa swona eka wona. A ni swi twisisi leswi vulaka swona. U dya no nwela yini ni valuvisi ni vadyohi ke? Vanhu lava nga vabyiki a va lavi dokodela kambe i vavabyi ntsena. A ndzi telanga ku byela vanhu vo xiximeka ku va hundzuka kambe vadyohi. Hlamusela hi ta ku fuma ka matilo, swi kona swin'wana ke? U nga chavi we ntlhambinyana, hikuva swi tsakisile tata wa n'wina ku mi nyika vuhosi. Xavisani leswi mi nga na swona mi nyika vusiwana, mi ti lavela mikwama leyi nga hlakariki, mi ti hlayisela rifuwo etilweni laha ri nga onhakiki. Ku hava khamba leri nga ta ri fikela, ni tinsumba leti nga ta ri onha. Hikuva timbilu ta n'wina ti laha ku nga na rifuwo ra n'wina. Wansati u horisiwile. Vonani, vonani, u horisiwile mahlori. Vonani, u horisiwile, tanani mi ta vona. Dunisani Yehovha, khumenhungu wa malembe, Yehovha a ku hlayisi. Hi fanele ku tirha masiku ya tsevu, kutani tana hi rin'wana ra wona ku ta tshunguriwa ku nga ri hi Savata. Tinyoka hansi, van'wana va n'wina mi tshunxa tihomu ta n'wina ti huma mi ya ti nyika mati hi Savata. I loyi ntukulu wa Abrahama loyi Sathana a nga n'wi boha 18 wa malembe. Xana a nga tshunxiwi hi Savata? Mudyondzisi lonene, ndzi nga endla yini ku kuma vutomi lebyi nga heriki? U ndzi vitalela yini lonene? Ku hava lonene handle ka Xikwembu ntsena. Mi tiva milawu: u nga tshuki u oswa, u nga dlayi, u nga soli un'wana handle ka xihoxo. Xixima tata wa wena na mana wa wena. Ku sukela loko ndzi ri ntsongo ndzi landzelele milawu leyi. Ku sele xilo xin'we ntsena. U fanele u xavisa hinkwaswo swa wena u nyika swisiwana mali ya kona, kutani u kuma rifuwo etilweni. Ndzi. Kambe hi vaxavisi, hi fumile. Swa tika ku va n'wankumi a nghena eku fumeni ka Xikwembu. Swi tikela n'wankumi ku nghena eku fumeni ka matilo ku tlula ku hundzisa kamela eka mbhovo ya nereta. I mani ke la nga ponisiwaka? Leswi hlulaka vanhu a swi hluli Xikwembu. Hakunene ku fuma loku ka Xikwembu ku le kwihi? Ku fuma ka Xikwembu a ku tihi ndlela leyi voniwaka. Ku hava loyi a nga ta ku, vona, hi lokuya kumbe hi loku. Hikuva ku fuma ka Xikwembu ku le ka wena. Nkarhi wu tata laha mi nga ta navela ku vona masiku ya n'wana wa munhu, kambe a mi nga ma voni. Ku fana na tilo leri baka matilweni ri vonakisela tlhelo rin'we ri ya eka rin'wana, n'wana wa munhu u ta va tano hi siku rakwe. Kambe xo sungula u fanele ku xaniseka ngopfu a riwa hi vanhu nkarhi wolowo. Swa olova ka tilo ni misava ku va swi nyamalala matshan'wini yo va xinawana xi susiwa. Ndza mi byela leswaku vaprofeta na tihosi to tala a ti navela ku vona leswi mi swi vonaka va nga swi voni, no twa leswi mi swi twaka va nga swi twi. Hi endla yini? Matsalwa ya ri yini? U ya hlamusisa ku yini? Rhandza Hosi Xikwembu xa wena hi mbilu ya wena hinkwayo, ni moya hinkwawo, ni matimba hinkwawo, ni miehleketo hinkwayo. U rhandza warikwenu tanihiloko u ti rhandza. Endla sweswo u ta hanya. I mani makhelwani? Ku nga ri volavo. Khezareni ke? Munhu u sukile Yerusalema a xikela Yeriko. Loko makhamba ya n'wi hlasela, ya n'wi ba, ya n'wi siyela rifu. Muprista a humelela hi ndlela yeleyo loko a n'wi vonile a papalata. Swi vile tano ni Mulevhi na yena a n'wi vona a papalata. Kambe Musamariya un'wana la endzaka u te a n'wi vona a n'wi twela vusiwana. A tshinela a n'wi bohelela timbanga, a n'wi chela mafurha ni vhinyo, a n'wi khandziyisa exifuveni xa yena, a n'wi hlayisa endlwini ya vaendzi, a n'wi tshungulela kona. Nimixo n'wi nyikile n'winyi wa yindlu macheleni mambirhi, a ku ka yena, N'wi hlayise, loko ndzi vuya ndzi ta hakelela leswi a nga swi tirhisa. I mani eka lavanharhu la nga wa rikwavo la weleke exikarhi ka makhamba? Hi lowa tintswalo. Endlisa sweswo. Tshikani vana va ta eka mina, mi nga tshuki mi va sivela. Ku fuma ka matilo i ka vona. Kunene ndzi ri eka n'wina, la nga amukeriki ku fuma ka Xikwembu a nga ka a nga ngheni ematilweni. La amukelaka n'wana u lava mina, naswona la amukelaka mina u amukela loyi a ndzi rhumeke. Hikuva la nga xikarhi ka n'wina hi lonkulu. Heyi, mi vona yini? Swi lo yini? Yesu wa Nazareta wa hundza. Yesu! Yesu! N'wana Davhida, ndzi twele vusiwana. U rhandza ni ku endlela yini? Ndzi lava ku vona. Vona. Ku pfumela ka wena ku nga hanyanyisile. Ndza vona. Ndza vona. Ndza vona. Oh. Loko Yesu a kongome eYerusalema, ntshungu wu n'wi hlanganisa hinkwako, va lava ndlela yo ponisiwa no tiva hi ta ku fuma ka Xikwembu. Hakunene i muprofeta. Hosi, ndzi ponise. Hosi, hi ponise. Hi kombe ndlela leyinene, Hosi. Vanhu a va sungula ku n'wi teka tanihi hosi. EYeriko a ri kona muhakerisi wa xibalo Zakiya, a lava ku vona Yesu. I muhakerisi wa xibalo. Hatla chika Zakiya, ndzi lava ku ya tshama endlwini ya wena namuntlha. Yindlu ya mina? I mani la lavaka ku wisa endlwini leyi? Zakiya u n'wi tivela kwihi Yesu? Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Yingisa, ndzi nyika swisiwana hafu ya rifuwo ra mina. Loko ndzi dyile xa un'wana, ndzi n'wi tlherisela ka mune. Hayi, a ndzi tshembi leswaku muhakerisi wa xibalo a nga endlisa xisweswo. Namuntlha ku hanya ku nghenile endlwini leyi, hikuva wanuna loyi i xitukulwana xa Abrahama. Wanuna wa munhu u tele ku lava no hanyisa leswi loveke. Vonani, hi tlhandlukele Yerusalema, kutani hinkwaswo leswi tsariweke hi vaprofeta hi N'wana wa Munhu swi ta hetiseka. U ta nyiketiwa vamatiko, va n'wi tseketsela, va n'wi sandza no n'wi swotela hi mali, va n'wi ba hi minkhavi a fa. Kambe u ta pfuka hi siku ra vunharhu. Hambiloko Yesu a swi tiva leswaku u ta dlayiwa, a tlhandlukela eJerusalema. Vunyingi bya vanhu byi tsakela ku fika ka yena, va n'wi vitana hosi ya vona. Vadyondzisiwa va wena. Dya mi byela loko lava vo miyela, maribye lawa ya ta huwelela. Kurhula, xichavo, vutomi. Yesu u tshinerile eJerusalema. Kute loko a vona muti a wu rilela. Loko a wu tivile timhaka ta ku rhula hi siku leri, kambe sweswi ti fihliwile. Ku tata siku leri valala va nga ta biyela rihlampfu, va ku rhendzela, va ku sivela matlhelo hinkwawo, va ku mbindzimuxela hansi, wena ni vana va wena. Va nga ka va nga tshiki ribye ehenhla ka rin'wana eka wena, hikuva nkarhi wo endla a va wu tivanga. Tempele yo kwetsima eJerusalema a yi hundzukile bindzu ku tlula ndhawu ya vukhongeri. Yindlu ya mina yi ta va yindlu ya ku khongelela, kambe n'wina mi yi endlile ya makhamba. U landza swifuwo swa mina, n'wi siveli, n'wi siveli, n'wi siveli. Ku vile ni ku hambana exikarhi ka vatipolitiki na vakhongeri, hikuva vanhu va ri Yesu i hosi. Ndzi twe leswaku vo tala se va n'wi vitana hosi. Hosi, hosi ya vayivi, tinghwadla Va fika va endla swihehlo, va famba ivi va A hi rivariwa. swona valandzeri va engeteleleka siku na siku, vanhu va n'wi rhandza. U ehleketa ku i hosi. Xitsundzuxo xa mina eka n'wina hi lexi: loko wanuna loyi a onha ku rhula, mi ta swi yimela. Kumbexana i ntiyiso, a landziwe Mugaleliya loyi. Loko a karhi a sola matsalwa ya vuxisi na vukanganyisi, valandzeri exikarhi ka Vayuda va engeteleleka, na vukaneti eka lava a nga va sola. Loko a ri etempeleni, Yesu a vona muferiwa a nyikela fadeni. A wu engeti ke? Hakunene nsati lowa yisiwana wa noni u nyikile ku tlula hinkwavo, hikuva van'wana va humesile nhlengo erifuweni ra vona, kambe loyi u tekile evusiwaneni bya yena. Hi byele, xana matimba lama u ya nyikele hi mani? Ta vutisa na mina, ku khuvula ka Yohana a ku huma etilweni kumbe eka vanhu? Hi ta ku yini? Loko hi ku ku huma etilweni, u ta ku a mi pfumelanga ha yini? Loko hi ku ka vanhu, tiko ri ta hi khandla hi maribye, hikuva vanhu va tiva Yohane a ri muprofeta. A hi swi tivi laha swi humaka kona. A ndzi nga mi byeri ku matimba lawa ya huma kwihi. Munhu u byarile nsimu ya vhinyo, a yi lerisa varimi, a ya endla nkarhi wo leha. Hi nkarhi wa ntshovelo, a rhuma nandza eka varimi ku ya kuma mihandzu ya vhinyo, kambe va n'wi ba va n'wi tlherisa a ri hava nchumu. A rhuma un'wana, varimi va n'wi ba va n'wi khomisa tingana va n'wi tlherisa va ri hava nchumu. A rhuma nandza wa vunharhu, kambe va n'wi boxa timbanga va n'wi hlongola. N'winyi wa nsimu a ku, ndzi ta ku yini? Ndzi ta rhuma n'wana loyi ndzi n'wi rhandzaka, va ta n'wi chava. Kute loko va n'wi vona va byelana va ku, mudyandzhaka hi loyi, a hi n'wi dlayeni hi dya ndzhaka. Hi byele swin'wana. Va n'wi humesa ehandle, va n'wi dlaya. N'wini wa nsimu u ta endla yini hi vona xana? U ta dlaya varimi valavo a nyika van'wana nsimu leyi ke? Xana matsalwa ya ri yini? Ribye leri tshikiweke hi vaaki hi rona leri veke ra nkoka. Hinkwavo lava nga ta wela henhla ka ribye va ta bandiwa, kambe ri ta phyandlasa loyi ri nga ta wela henhla ka yena. Mfundhisi, ha swi tiva leswaku dyondzisa hi ku lulama, a wu yi nghohe ni xiyimo xa munhu. Dyondzisa hi ndlela ya Xikwembu ntiyiso. Xana swa hi falulamela ku humesela hosi ya Rhoma Khezari ndzuvo ke? Hosi a nga ku ringi. Dyi kombe silivhere. Xifaniso ni vito i swa mani ke? Tlherisani swa Khezari eka Khezari, ni swa Xikwembu eka Xikwembu. Mi nga hlamula ke? Kute loko siku ra xinkwa lexo ke comela ku nga Paseka ri fika, Yesu a rhuma Petro na Yohana ku ya lulamisa swakudya swa Paseka. Ndzi swi rhandzile ku dya paseka na n'wina ndzi nga swi vaviseka, hikuva a ndzi nga yi dyi ku fikela loko yi hetisekile eku fumeni ka Xikwembu. Ku katekile Hosi Xikwembu, Hosi ya misava, la hetiseleke vhinyo. Nwanani mi siyerisana, hikuva a ndzi nga ha nwi vhinyo ku ko ku fika ku fuma ka Xikwembu. Ku katekile Hosi Xikwembu, Hosi ya misava, la hetiseleke xinkwa kusuka emisaveni. Lowu i miri wa mina lowu nyikiwaka n'wina, i xitsundzuxo xa mina. Xinwelo lexi i ntwanano lowuntshwa engatini ya mina leyi nga ya n'wina. Kambe voko ra loyi a ndzi xengako ri kona la tafuleni. Kambe N'wana wa Munhu u ta fa hi laha ku lulamisiweke ha kona, kambe u ni khombo la n'wi xengaka. A swi kona, a swi tano. Vula muxengi. Lonkulu eka n'wina u kotise lontsongo. La fumaka u kotise mutirhi. Hikuva lonkulu i mani? Eka la nga tafuleni na la phamelaka, hi laha tshamaka kona. Kambe mina ndzi na n'wina ku kota mutirhi. Mi tiyisele na mina emiringweni. Ndzi ta mi nyika ku fuma, ku kota hi laha Tatana a ndzi nyikeke ha kona. Mi ta nwa no dya etafuleni na mina eku fumeni ka mina. Mi ta va vaavanyisi va tinxaka ta 12 ta Israyele. Kona ku hava muxengi. Simon, Simon, yima! Sathana u navela ku mi ringa, ku va a mi hambanyisa ku kota mavele eka mungu. Ndzi ku khongelerile, ripfumelo ra wena ri nge heli. Kutani loko u hundzukile, u ta tiyisa vamakwenu. Hosi, ndzi ya na wena ekhotsweni, no ya fa na Yingisa, wena. Petro, nkuku wu nga ringi u nga si ndzi landzula kanharhu. Ndzi ku rhume u ri hava mali na tintangu, a wu kala yini? A ku ri hava. Sweswi la nga ni mali kumbe timbuva a longe, la nga hava tlhari a tixavele rona hi nguvu ya yena. Hikuva ku tsariwile leswaku u hlayiwile na swidyohi. Leswi vhumbiweke swi hetisekile. Vona, matlhari mambirhi hi lama. Ya ringena. Ivi vaprista va hlangana ku vona ku va nga endla yini hi Yesu. Sathana a nghena eka Judasi Iskariyoti, wun'we wa lava 12. U bohe na muprista ku xavisa Yesu. Yesu u suke eYerusalema a ya entshaveni ya Mitlhwari ku ya khongela. Khongela leswaku u nga ngheni emiringweni. Judas Iskariot u xenge Yesu hi mali ya 20. Yesu a swi tiva ku ri nkarhi wo fela swidyoho swa vanhu wu fikile, a khongela. Tatana, loko u swi rhandza susa ndzheko lowu eka mina, kambe a ku endliwe ku rhandza ka wena. Ivi ntsumi leyi humaka etilweni yi humelela ku ta n'wi tiyisa. Nyuku wu xiririka ku fana na ngati leyi tshonelaka ehansi. Mi etlelele yini? Pfukani, mi khongela ku mi nga vi miringweni. Judas. U nyikela n'wana wa munhu hi ku n'wi ntswotswa ke. Hi tano hi tlharike. Tanani n'wi khomeni. Va tshikeni. Xihlamariso. Mi tele ku ta ndzi khoma hi tisavula ni tinhonga wonge ndzi khamba. A ndzi tshama na n'wina entempeleni hi masiku, a mi lavanga ku ndzi khoma. Lowu i nkarhi wa n'wina ni matimba ya munyama. N'wi khomeni. N'wi rindzeni. Vavanuna lava n'wi khomeke va n'wi hleka va n'wi vitana hosi ya Vayuda. Hi ponise. Hi leyi nguvu ya hosi. Hi ponise. Hi byele ku ta humelela yini? Hosi, hi ponise. Xana u ta hi ponisa hosi? U ta hi ponisa? Hi ponise hosi. Wanuna loyi a ri na Yesu. Wansati a ndzi n'wi tivi. A va ri kun'we. Vona malandza. U navele ku pfuna un'wana ke? Un'wana wa vona. A hi swona. A swi kanakanisi, a ri na Yesu, hikuva na yena i Mugaleliya. Suka la! A ndzi tivi, u vulavula hi yini? Yesu a hundzuluka a languta Petro. Kutani Petro a tsundzuka rito ra Hosi. Ku nga si ringa u ta va u ndzi landzule kanharhu. Hosi, ndza ku kombela, endla ku rhandza ka wena hi ku ya hi vukulu bya wena. Wena u nga rivalela vatata wa hina loko va ku dyoherile, ni loko u va hlundzukerile kambe a wu va hetangi. Hikwalaho ka rirhandzu ra wena eka vona na ntwanano wa wena, u va ponisile. U bema vumba. Vumba la nga ta ku ba sweswi. Yimani. Ndzi ri yimani, a tisiwe ehubyeni. Famba! Vakulukumba va kereke va hlangana ku ya konanisa Yesu. Hi byele loko u ri Kreste. Loko ndzi mi byela, mi nge tshembi. Loko ndzi vutisa, mi nge ndzi hlamuli. Ku sukela sweswi N'wana wa Munhu u ta va vokweni ra xinene ra matimba ya Xikwembu. Xana u N'wana wa Xikwembu? Mi vula tano. U pfumelele hi mani ku vula sweswo? Ku nyika ka matimba lawa tirhaka hi wona. U na nandzu. U nyikiwile hi mani matimba yalawa? Hi ya twile marito yakwe. Hi ta n'wi yisa ka Pilato. A susiwe. Famba! Va n'wi yisa eka Pilato, lowa tihanyi ku tlula hinkwavo, loyi a nga vamba magidigidi ya vanhu. Se mi lava yini laha? Wa ha ri mixoke. Hi n'wi kume a hlohlotela tiko ra hina. U vange mpfilumpfilu etempeleni. Xigwevo xi ta va yini? A gweviwe. A ndzi kumi nandzu eka munhu loyi. A nga na nandzu. Hi n'wi vone nandzu. A risa vanhu ku humesela Khezari ndzuvo. A ti vitana Mesaya. Hosi. Hosi? U hosi ya Vayuda wena ke? Wa vurisa. U sungule eGalili ku ta fika la. EGaleliya? Wanuna loyi i Mugaleliya. Loko swi ri tano, Heroda u ta vonana na yena. Ndza tshemba wa ha ri kwala Yerusalema. N'wi yiseni eka Heroda. Xana u ri u mani? Xana vadyondzisi wa wena i va mani? Vo tala va ri u endla mahlori. Ndzi endlele na mina. Hosi a ri ku hlohloteleni ka tiko, a ti vitana hosi. Yena loyi i hosi. Muchaviseki, n'wi beni swinene. N'wi tlheriseleni ka Pilato, i tiko rakwe. Wanuna loyi a nga na nandzu wo fanela hi rifu. Hikwalaho ndzi ta n'wi ba, ndzi n'wi tshunxa. Kambe u fanele ku hi tshunxela un'wana eka nkhuvo lowu. Hi tshunxele Barabas. Barabas. A hi nyike Susa wanuna loyi. Barabas. Abambiwe. Ina, abambiwe. Wena, n'wi beni. Xana u yimele yini Pilato? Yesu. N'wi tshikeni i Mesiya. Hava xidyoho. N'wi pfuxeni. Vanhu va phikelela ku huwelela hi marito lama tlakukeke leswaku Yesu a vambiwa. Pilato a avanyisela Yesu rifu, a tshunxa Barabas loyi a va n'wi lava, loyi naswona a ri mudlayi. Kutani va nyiketa Yesu leswaku a vambiwa. Sukani! Hey! Sukani endleleni! He wena! Suka endleleni! Tlakuka! Tlakuka kwalaho! Sukani! Na wena kwalaho! Sukani! Suka kwalaho! Suka endleleni! Suka endleleni! Endleleni na wena. Wena u mani? Simoni wa Kirena. Yima kwalaho. Tsema ntambu. Wena un'wana ayiya famba endzhaku endzhaku Mesiya. Sukani endleleni, sukani, sukani endleleni, tlhelani, sukani, tlhelani endzhaku, huka, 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 a hi fambe, sukani endleleni, sukani, hey, sukani, sukani endleleni, sukani. A ku rila hosi, nwana la, nwana hosi. Nwana hosi. Vanhwanyana va Jerusalema, mi nga ndzi rileri, tirileleni na vana va n'wina. Loko swi va tano ku ri rihlaza, swi ta va njhani loko ku omile? Xikwembu a xi ku pfuni. Hi ta ku khongelela. Hatlisa, hatlisa na n'wina kwalaho, ya tanani kwalaho, hatlisani, karihani mani, hey, hatlisani, famba tlarini mani, famba lina, hatlisa, tana kwalaho na wena, hatlisani mi famba, hey, yima la wena, tana wena, nghena, rhanga mahlweni, hey. Ayeni. Ntambo. Va rivalele tatana, a va xi tivi lexi va xi endlaka. U hanyise van'wana, a tiponise. Ina, tiponise loko u ri Kreste. Xika xihambanweni. Hi kombe rin'we ra mahlori ya wena. Ivi Yesu a vambiwa exikarhi ka makhamba mambirhi, tanihi laha swi vumbiweke ha kona ku tlula magidi ya malembe. Leyi a yo va nguvu ntsena. Fika u nga handzuli, yingisani. Ai nga hi handzuli. Ai tlangeleni, ai hoxeni dayisi vona ku ya mani. Ai tlangeni vona ku ya mani, hi swona. Ai hoxeni dayisi. U katekile, u ta endla yini hi yona hikuva u winile. Ku vekiwa papila enhlokweni yakwe leri nge, loyi i hosi ya Vayuda. Tiponise loko u ri hosi ya Vayuda. Yena Kreste tiponise na hina. A wu chavi Xikwembu, u avanyisiwe na hina. Swi ta, kambe a nga dyohanga. Ndzi tsundzuke hosi loko u nghena eku fumeni ka wena. Kunene namuntlha u ta va paradise na mina. Ni nhlikani munyama wu va kona emisaveni hinkwayo ku fika ni ndzhenga. Leyi avanyisaka tempele yi handzuka hi le xikarhi. Tatana, ndzi nyiketa moya wa mina. Mavokweni ya wena. Hi ku vona sweswo ndhuna ya dzana yi dzunisa Xikwembu yi ku: A ku dzunisiwe Xikwembu, hakunene a ri n'wana wa Xikwembu. Yosefa wa Arimatiya loyi a ri munhu wa tintswalo a nga pfumelanga makungu ya vona. A kombela ntsumbu wa Yesu eka Pilato a wu lahla esirheni leri vatliweke hi ribye siku ra Savata ri nga si fika. Hi khomela, hi lava ku vona ntsumbu wa hosi. Ma amukeriwa. Tanani, siku ra Savata ra fika. Hi siku ro rhanga ra vhiki ni mixo va ya esirheni va tamele mirhi ya risuna. Va kuma ribye ri susiwile esirheni. Loko va nghenile a va wu kumanga ntsumbu wa Hosi Yesu. Mi lava la hanyaka exikarhi ka vafi, a nga kona, u pfukile. Tsundzukani leswi a nga mi byela eGalili, N'wana wa Munhu u ta nyiketiwa vadyohi ivi a pfuka hi siku ra vunharhu. Susiwile, hi nghenile, kambe ntsumbu wa hosi a wu nga ri kona. Yini? Ntsumbu wa hosi ya hina a wu vavanuna vambirhi, tintsumi, va vangama tanihi dyambu va ku ka hina: mi lavela yini la hanyaka eka lava feke? I ntiyiso. Tshemba, tshemba. Hi va vonile, fambo ya tivonela hi wexe. Sirha ri anhlamile, hosi ya hina yi fambile. Petros, u fanele u hi kholwa. Yesu a tivonakisa eka vadyondzisiwa vambirhi hi ku tsaka va tlhelela eka lavan'wana. Kunene hosi yi pfukile yi humelele ka Simoni. A hi n'wi tivanga endleleni. Hi n'wi tive loko a phema xinkwa. A ri Emmaus, swa hlamarisa ku va ya kona. Ku rhula ku va na n'wina. Mi tsukela yini? Mi kanakanela yini ke? Langutani, swandla na milenge. Hi mina hi xiviri. Ndzi kombeni hi mina. Juda u na nyama ni marhambu hi laha mi ndzi vonaka. I timhaka leti ni nga mi byela hi nkarhi lowu a ndzi na n'wina. Leswaku hinkwaswo swi tsariweke enawini wa Muxe, vaprofeti na tipisalema swi fanele ku hetiseka. Ku tsariwe ku Kreste u ta twisa ku vava, kutani u ta pfuka ku feni siku ra vunharhu. Kutani ku ta vuriwa vito rakwe ku hundzuka ni ku rivaleriwa ka swidyoho ematikweni, ku sukela eYerusalema. Mi timbhoni ta tona. Mina ndzi mi rhumela ku lerisa ka Tatana. Kambe tshameni eYerusalema, ku kondza mi ta kuma matimba ya le henhla. Xikwembu xi va na n'wina. Ndzi nyikiwe vukosi etilweni le misaveni. Yanani mi ya dyondzisa vamatiko mi va khuvula hi vito ra Tatana ni ra N'wana ni ra Moya lowo Kwetsima. Mi va dyondzisa ku hlayisa leswi ndzi mi leriseke swona. Ndzi na n'wina hi masiku, ku ko ku ya hela misava. Amen. A va kumanga ntsumbu wa Hosi Yesu esirheni. Endzhaku ka masiku manharhu a vambiwile, u pfukile ekufeni. Wa hanya. U lava ku nghena evuton'wini bya wena. Yesu u te: Hi mina ku pfuka ni vutomi. La pfumelaka eka mina, hambi a file u ta hanya. Ku hundze kwalomu ka 2,000 wa malembe Yesu a pfukile ekufeni. Namuntlha wa hanya tanihi laha nga ni matimba swinene emisaveni. Varhangeri va vile kona va tlhela va hundza. Vafumi, vadyondzi, vativi vutlhari, vahleketi na vukhongeri va vile kona va tlhela va hundza. Kambe Yesu wa hanya namuntlha. I munhu loyi a nga si tshamaka a va kona emisaveni. Ku velekiwa ka yena a ku si tshama ku va kona. Bibele yi ri u velekiwile hi wanhwana Mariya. Vutomi byakwe lebyi a byi tele mahlori a byi si tshama byi va kona. U hanye vutomi byo kwetsima handle ka xidyoho, a endla mahlori lama nga si tshamaka ya va kona. Marungula yakwe ya rirhandzu, ndzivalelo na vutomi lebyi nga heriki eka lava n'wi amukelaka tanihi muponisi a ya si va kona. Laha ya nga fika kona ya pfile na nkoka evuton'wini bya vanhu. Ku vambiwa ka yena a ku si tshama ku va kona. 2,000 wa malembe lama nga hundza, Xikwembu xi rhumele Yesu Kreste emisaveni ku ta fela swidyoho swa hinkwavo. U fele wena. Ku pfuka ka yena ekufeni endzhaku ka masiku manharhu swi vile matimu. Yesu u pfukile ekufeni. Ku velekiwa, vutomi, rifu na ku pfuka ka yena swi komba leswaku a ri n'wana wa Xikwembu, muponisi wa hinkwavo. Yesu loyi wa hanya namuntlha. U lava ku nghena evuton'wini bya wena, a ku rivalela swidyoho no ku nyika matimba yo hanya vutomi lebyi nga heriki. Yingisa marito yakwe. Tanani eka mina n'wina mi tekeriwaka, ndzi ta mi wisisa. Hi mina ndlela, ntiyiso ni vutomi. Ku hava la taka eka Tatana loko ku nga ri hi mina. Bibele yi ri, hinkwavo va dyohile, a va faneriwi ku kwetsima ka Xikwembu. Nakambe yi ri, hakelo ya vudyoho i rifu, kambe nyiko ya Xikwembu i vutomi lebyi nga heriki hi Yesu Kreste, Hosi ya hina. Yesu u fele swidyoho swa wena. Sweswi u yime ku nghena evuton'wini bya wena. Ndzi yimile enyangweni ndza gongonda. Loko un'wana a pfula nyangwa ndzi ta nghena eka yena. Ku kuma rirhandzu, ndzivalelo na vutomi lebyi nga heriki, n'wi amukeli hi ku pfumela tanihi laha a feleke swidyoho swa wena. Hi ku pfumela ka wena, u nga khongela xikhongelo xa mupfumeri kutani Yesu Kreste u ta nghena evuton'wini bya wena. Xikhongelo lexi ndzi xi vula ku sungula. Hosi Yesu, ndzi lava wena. Ndzi khensa ku vambiwa ka wena hikokwalaho ka swidyoho swa mina. Ndzi pfula nyangwa ya vutomi bya mina ndzi amukela tanihi muponisi wa mina. Fuma vutomi bya mina, u ndzi endla lonene. Amen. Loko xikhongelo lexi xi tisa ku navela embilwini ya wena, xi khongeli sweswi laha u nga kona. Khongela embilwini endzhaku ka mina. Hosi Yesu, ndzi lava wena. Ndzi khensa ku vambiwa ka wena hikwalaho ka swidyoho swa mina. Ndzi pfula nyangwa ya vutomi bya mina. Ndzi ku amukela tanihi muponisi wa mina. Fuma vutomi bya mina. U ndzi endla lonene. Amen. Sweswi u nga khongela u tlhela u amukela Yesu Kreste evuton'wini bya wena. Swi tive leswaku u tile hikuva u n'wi komberile tanihi laha a tshembiseke hi kona. U na ntiyiso leswaku u rivaleriwe swidyoho. U n'wana wa Xikwembu no va na vutomi lebyi nga heriki. Loko u lava vutomi lebyi nga heriki, vulavula na Yesu Kreste siku na siku. Kuma makungu yakwe ya vutomi bya wena hi ku hlaya Matsalwa. Hlangana na van'wana lava n'wi rhandzaka no n'wi landzela. Kutani tsundzuka switshembiso swa yena hi masiku. A ndzi nge ku rivali. Vona, ndzi na wena hi masiku, ku ko ku hela misava.